Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus nyob rau Messi Channel yom. Hnub no kuv muaj ib yam uas xav los qhia paub los yog tias xav los share yom, rau peb sawv daws tau mloog na, hais tias los yog tias tau kawm paub los yog tias sib share pas xub kas hais tias ok yuav ua li cas no na yom. Yuav ua li cas no mais khuam li cas no yom. Hais txog txoj kev has nyiaj no xav, rau qhov tias tam sim no lub neej tam sim no na hu txwv tias nyob Nplog teb nws hu txwv tias nyuaj nyuaj no yom, rau qhov tias tsis hais na, yog tias hnub no koj yuav yog ib tug tub kawm ntaub kawm ntawv, aj txawj yuav kawm mos tob mos pais los yog tias koj yog ib tug twb ua nak xwb xa lawm los yog tias koj yog ib tug twb ua nais khu ua nais mos twb ua hauj lwm es kas xoos ua npas xis ua, aj txawj ua hauj lwm thab khas dab tsi kuj lawm tej no yom, tiam sis hu txwv tias zoo nkaus li peb khaj khoom xij nyob rau hauv Nplog no hu txwv tias nws siab heev thiab zoo nkaus li tej yam zoo yam dab tsi cov nyiaj txiag yuav ham tau los los yog tias nyiaj hli ntawd na, nws yuav tsis txaus noj txaus haus xam lab peb lub cuab yim neej lawm no xav ces muaj ntau ntau zaus peb tau nrhiav txhua txoj hauv kev phwj ham nyiaj los ntxiv rau peb qhov lais hab, aj txawj yog npuaj nrog nyiaj hli los los yog tias nyiaj phij xej dab tsi kuj lawm tej no yom. Tiam sis hnub no kuv xav los neb nam ib a xib uas yog yam a xib uas yus tsis nco qab txog tias nws yuav ham tau nyiaj, tiam sis mas pho dis nws kuj ho yog ib qho uas tej zaum muaj tej tug nws kuj ham tau nyiaj lab nyiaj xees, muaj tej tug kuj ham tau nyiaj npam pes plaub tsib rau lab tau ib hli, tej tug kuj ham nyiaj tau npam pes kaum tawm lab tau ib hli tej ntawd na yom, tej tug kuj ham tau npam ib ob xees tau ib hli xwb no xav. Qhov no hais txog ib qho a xib xawm no xav yom, a xib xawm rau peb ntawm qhov no mas txhob nkag siab yuam kev tias mus ua thu la kij khw qhaij los yog tias mus ua tej yam thu la kij npaum li xav tej ntawd no yom, nws tsis yog li ntawd. Yam kuv neb nam rau nej hnub no hais tias ok, tsis hais hnub no peb yog tub kawm ntaub kawm ntawv los yog tias peb yog ib tug phab nab ngas yom, peb yog ib tug phab nab ngas lam, phab nab ngas es kas xoos los yog tias meb tej yog ib tug npam niam tsev zoo yam li kuv tus kheej no xwb los ib yam nkaus no yom. Peb txhua txhua leej txhua tus na tuaj yeem ham tau nyiaj phawb los yog hu tias lais daib xawm no tau tag nrho no yom. Lais daib xawm qhov hnub no kuv yuav neb nam rau nej, mais khuam tias ok, nws loo thwm xum kij, ok, loo thwm xum kij. Loo thwm xum kij nws yog a xib dab tsi thiaj li loo thwm xum kij es yuav ham tau nyiaj? Ok, yeej yooj yim na yom, yeej yooj yim li, tsis nyuaj, nws tsis yog ib yam uas peb txhua leej txhua tus na yeej ua tau tag nrho, tiam sis mas tej zaum ib peb tsis nco qab txog hais tias o nws ham tau nyiaj los, qhov thib ob tuaj peb aj txawj yuav tsis paub tias es yog tias xav ham thiab na tiam sis mas tsis paub tias xyov yuav ua li cas peb ham leej twg ne thiaj zoo ne tej ntawd na yom. Hnub no kuv xav coj los qhia peb sawv daws tau paub tias ok, peb yuav ham nyiaj li cas, xum kij los qhov twg los na ok. Kuv ntseeg tau tias peb txhua leej txhua tus na yom, peb txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau tus laus tus hluas na yom, peb puav leej muaj dab tsi, peb puav leej muaj cov tablet no txhua leej txhua tus los yog tias muaj smartphone no xav yom, peb yeej muaj tag nrho txhua leej txhua tus. Lub smartphone no peb siv ua dab tsi yom, txhua txhua hnub lawm lub sij hawm peb, lub sij hawm uas peb nyob xwb los yog tias peb ua hauj lwm peb npam, aj txawj yuav npam zaum tej yuav pw los yog tias yuav pais qhov twg los kuj xij na yom, peb nyiam cab los yog tuav lub thau la xam no los na yom, peb ua ntej tshaj plaws peb ua dab tsi nyob rau hauv no. Ib na yom, a dab thab ib tshaj plaws los yog tias a dab thib ib tshaj plaws peb nyiam ua na ok. Nyob los txhua leej txhua tus lub xov tooj no nws yuav tsum muaj xam nyas internet puas yog, ces peb nyiam qhib Facebook pes a dab thib ib ok. Facebook yog vim li cas peb thiaj qhib? Ib, peb aj txawj yuav saib tias es nyuam qhuav no kuv nyuam qhuav loo ib daim duab pem na, saib seb puas muaj leej twg like ne, puas muaj leej twg kom like ne ok. Yog tias peb qhib kiag mus na, o ho, like phiab lawm, ua rau hmoob xwm twj teeb zoo siab heev. Tiam sis yog peb qhib kiag mus na, peb niam ua daim duab no saib twb zoo tias tsis muaj leej twg pab nyiam li ne, hmoob xwm tias me siab puas yog? A dab thib ob lawm uas peb nyiam ua tshaj plaws, yog li cas thiaj xees tau npaum no ntuj, laj nyob los laj nyob tsis tas li ntawd los nyuaj siab dhau. Nrhiav hauv YouTube seb puas muaj neeg saib ok, puas muaj nkauj zoo mloog, puas muaj nkauj tawm tshiab, puas muaj neeg tas los, puas muaj phaj tas los tej rau saib ne, tsis hais yog neeg Hmoob neeg Thaib los yog tias neeg txawv teb chaws kuj lawm tej yom. Peb nyiam saib rau qhov niaj hnub nim no na, lub ntiaj teb no nws tau pauv pes lawm na, nws pauv pes lawm ces peb yuav tsis tau vam vam qheb tho la tha saib tom tsev, peb tsis tau vam vam qheb nees tom CD saib tej ntawd na, rau qhov tias lub tablet no na, tsis yog lub smartphone no na yom, xov tooj no na nws yog ib lub thas xas mais tshaj rau peb lawm ces hnub xwm tias peb vam vam phov pha tau mus txhua qhov txhia qhov chaw peb yuav saib thaum twg los peb saib tau li no xav. Nyuam tas yaj vam vam peb saib saib mus peb tsis xav saib lawm peb muab tua ib pliag peb rov qab saib dua los peb yeej saib tau ib yam nkaus na yom. Ces qhov no nyuam tas yaj na zoo yam no, qhov no nws yog qhov qhov thib ib uas yuav kab pes xuj kev ham nyiaj no xav hais tias yuav ham nyiaj li cas, ok. Nqe thib ob uas xav qhia tias ham nyiaj los ntawm lub xov tooj no ham tau li cas na yom. Ok, peb txhua leej txhua tus na yog tias peb muaj cov xov tooj no ib, peb nyiam selfie duab na yom tso hauv Facebook. Qhov thib ob tuaj, peb nyiam thaij clip na yom. Txawm pes vam vam koj mus tom tej pom tsheb sib nraus los yog tias pom tej yam txawv txawv tej ntawd los koj yuav nyiam nyuam lub xov tooj no los thiab koj yuav nyiam vam vam thaij tag nthi, thaij na twb tsis yog thaij xwb, haj tseem tso Facebook Live. Nyuam tas yaj hnub no kuv pes hoo npias rau kuv cov phooj ywg na, ok. Kuv xav kom txhua leej txhua tus pom tias mas nyas kaj zoo li cas no xav yom, ces kuv yuav tsum tso Facebook Live rau tib neeg saib na yom. Ok, tib neeg los kod like kod share, ok. Qhov no yog yam peb ua pes pab xam lawm, tiam sis yam no na koj paub na nws yog ib yam uas twb yeej ham tau nyiaj rau yus tus kheej thiab, ok. Nws yuav ham tau li cas, ok, ham yooj yooj yim lawm. Kuv muab ob yam los yog ob nqe coj los rau peb xav na yom, ob nqe rau peb xav. Ib, yog koj nyiam tso live hauv Facebook los yog thaij clip no xav yom, es koj coj los tso Facebook na. Tib neeg yuav nyiam vam kod nav teeb tej saib ib view mus txog 1 lab view los yog tias pes xees view pes pua view no xav yom. Tiam sis mas ntawd na nws yog koj tso kev lom zem xwb koj tsis tau nyiaj, ok. Tiam sis yog hnub no na yom, koj pauv caj kas vim tias Facebook na lawv tseem yuav click pes lab view los tsis muaj leej twg yuav them nyiaj rau koj, Facebook tsis them nyiaj rau koj. Tiam sis hnub no na, phiaj tej koj pauv na, koj pauv koj tus xeeb ceem, koj mus ua live tom YouTube, ok, live tom YouTube. Koj upload video dab tsi los tau, koj upload tom YouTube. Txhua lub sij hawm uas muaj tib neeg click saib koj clip ntawd na, ces YouTube yuav them nyiaj rau koj, ok. Ces koj yuav tau nyiaj los ntawm YouTube qhov ntawm no, ok. Nug hais tias leej twg thiaj yog tus ua tau li no los tej zaum dag pob, ok. Peb Hmoob haj tseem hnub xwm tias peb ib txhia tub ntxhais hluas xab maim tshiab twb tau tias thas xab maim tag nrho na, tiam sis mas tshuav cov npam vas zoo nkaus li npam vas nrab neeg zoo yam kuv mus rau cov laus tshaj kuv no xav yom. Ces muaj tej thaum npam vas muaj ib nrab tseem tsis tau paub txog tias ok, YouTube no nws yuav ham tau nyiaj li cas. Tej zaum yus koj ab txawj hnov hnov lawm yus pob ntseg tiam sis mas tsis muaj leej twg yuav los qhia yus tias ok, nws yog nws yuav ham tau nyiaj npam li cas tiag tiag ne, tej ntawd na yuav ua li cas thiaj paub tias ham tau nyiaj ne, tej ntawd na. Ces yooj yim yom, hnub no kuv thov neb nam lawm, kuv thov qhia peb sawv daws paub lawm hais tias ok yuav ham tau nyiaj li cas na. Txoj kev ham nyiaj ok, kuv tus kheej kuj yog ib tug ham tau nyiaj hauv YouTube lawm thiab na, tab sis kuv tsis qhia tias ham tau ntau los tau tsawg na yom. Ok, kuv mam li muab ib tom qab no na, kuv mam muab kuv qhov YouTube rau nej saib tias ok. Thov txim ntau yom, tej zaum hnub no vam vas kuv yuav ua tsis tau vam vas qhov clip video no perfect rau qhov tias kuv xuas lub koob thaij thaij xwb na, ces nws yuav saib tsis tau vam vas mus mus los los no xav. Yooj yooj yim lawm tsis nyuaj. Yog tias hnub no na koj yog ib tug neeg vam vas xav ham nyiaj hauv YouTube tiam sis mas koj tsis paub, mloog tom no lawm na, mloog tom no lawm, ok. Leej twg xav ua YouTube na yom, es los tias upload video tej ntawd tsis paub ua, xav yuav mus ham leej twg yuav ua li cas thiab ham tau nyiaj li cas. Ok, hnub no kuv clip no na kuv yuav los qhia vib thi tias ham tau nyiaj li cas nyob rau hauv Facebook na yom. Peb cov Hmoob kuv pom coob coob leej ntau tus ua lawm na yom, xws li nyuam tua yaj yooj yim tias tij laug Ka Loos, ok. Hnub no kuv thov qhuas tij laug Ka Loos lawm na, nws yog ib tug neeg vam vas nws los tom qab ua YouTube, nws yeej muaj cov tij laug coob leej ntau tus tau ua YouTube ua ntej lawm tiam sis mas hnub xwb tib neeg tsis tshua tau paub na yom. Txij kiag thaum kuv hnub xwm tias pom tau tias peb Hmoob vam pas sawv los ua YouTube zom zaws na, YouTube channel zom zaws na, yog thaum uas tij laug Kaus Loos nws tau los ua nws channel na, ok. Nws tau los ua nws channel ces hnub xwm tias nws zoo nkaus li pes hees pas nas txais na yom, ces ua rau tib neeg vam lawm los ua YouTube ib xooj ib channel zuj zus, tsis hais yuav yog vam pas saib lom zem channel los yog tias vam hais dab neeg channel los yog tias Best Story los yog tias Hmoob Kid Story los yog tias Hmoob Kid Channel los yog tias Phooj Ywg Channel no na yom. Ok, ces coob coob luam thaab kuv channel, tej zaum tsis tau muaj leej twg paub kuv channel tab sis kuv channel hu tias Maiv Xis na yom, Maiv Xis Channel, ok. Nav txaj tias tij laug Kaus Loos los ua na, hnub xwm tias coob leej ntau tus kuj tau los ua lawm thiab tiam sis kuv kuj tsis tau paub tias ok, tham nab uas cov phooj ywg txhua leej txhua tus tau ua na, ib ab txawb yuav ua vam tso lom zem xwb mas los yog tias twb ham nyiaj hauv YouTube lawm kuv kuj tsis paub na yom qhov no, tiam sis mas hnub no kuv thov los hais rau cov uas tsis tau paub xwb os, uas yog cov uas xav xav paub no xav yom hais tias yuav ham nyiaj tau li cas hauv YouTube na. Ok, am dab thib ib yom, nav txaj pheej tej koj pauv na yom, koj pauv caj hais tias koj khaws ua live tom Facebook tsis tau nyiaj na, ces koj coj los ua live hauv YouTube. Nug hais tias qhov live hauv YouTube no nws share puas tau mus rau tom Facebook? Tau ib yam nkaus. Ok, tau ib yam nkaus, koj tua ib phom tau ob tug noog, ok, tua ib phom tau ob tug noog. Ok, qhov no thwm tau tias nws muaj tseeb yom. Tsis tas li ntawd na, txoj kev uas koj upload rau tom uas koj upload koj cov los yog tias koj ua live video na yom rau tom YouTube na, taj daim tseem muaj tib neeg saib koj qhov clip ntawd na, tsis hais koj yuav vam pas pes vam pas caum pua los yog tias phav los yog dab tsi kuj xij na yom. Taj daim tseem muaj tib neeg click saib na ces YouTube yuav them nyiaj rau koj na. Yog tias koj ua partner nrog YouTube los yog tias koj ua hub ntxuaj nrog YouTube na yom, ces YouTube yuav them nyiaj rau koj, ok, YouTube them nyiaj tuaj rau koj. Nug hais tias yog li ntawd yus yuav paub tau li cas? Ok, nyob rau hauv yus tus YouTube ntawd na, lawv yeej qhia txhua tsav txhua yam nyob rau hauv, aj txawb yuav yog lwm clip na yom, kuv mam li qhia tias ok, koj yuav saib tau li cas, koj yuav xa mam YouTube, koj yuav ua li cas ua tau tag nrho tej ntawd na yom. Txij no mus na, kuv thov hais rau peb txhua leej txhua tus, ok, nav txaj hais tias koj yog ib tug neeg vam pas koj nyiam nyiam saib YouTube, tsis hais saib nas tas los los, phaj tas los los, tej phaj txawv txawv los, ib puas tsav yam uas yog tias clip video nyob rau YouTube na, taj daim xws mus na, hnub no na, koj na, koj saib kuv clip no na, ok, yog kuv muab tso YouTube na yom, kuv tso YouTube, tam sim no kuv tso YouTube na, kuv ua live hauv YouTube. Taj daim koj click los saib kuv clip no mas, YouTube them nyiaj rau kuv, tsis yog them nyiaj rau koj, ok, koj nkag siab. Koj saib lwm tus li lawv ib yam nkaus, xws mus tias koj saib li tij laug Lis Koob Xyooj cov nkauj tej ntawd na xav yom, ces lawv yuav them nyiaj rau tus uas upload tij laug Lis Koob Xyooj zaj nkauj na, lawv yuav them nyiaj rau nws, ok. Koj mus saib tij laug Kaus Loos channel, tij laug Kaus Loos cov YouTube no xav, cov video tej ntawd na, ces YouTube yuav them nyiaj rau tij laug Kaus Loos os, ces tij laug Kaus Loos ham nyiaj los ntawm qhov no no xav yom, ces qhov no nws thiaj yog ib qho no puag ta thaum pib kuv hais tias ok, phiaj tej koj pauv caj kas live tom Facebook los ua live hauv YouTube, ces koj yuav tau nyiaj ntawm qhov no los, ok. Ces YouTube yuav them nyiaj rau koj. Nug tias es yog li ntawd tus tab tom hais no ne, nws puas tau tau nyiaj os? Ok, hais yeej ncaj qha tias kuv yeej laib thiab mas yom, kuv yeej laib tiam sis kuj tseem tsis tau ntau heev thiab, ok. Tej zaum ntshe kuv yuav ham lub koob nram qab muaj ntsis nyuaj na, ces kuv nim no muab sau kiag sab nraum qab, kuv sau kiag ntawm xub ntiag no ab txawb yuav rov rov me ntsis yom, tab sis mas txawm li cas los thov txim. Qhov no nws yog thawj thawj clip ntawm kuv tus kheej na, ces clip toj toj pais ab txawb kuv yuav siv hauv com no xav yom. Kuv xav muab rau nej saib hais tias yog leej twg xav ua, yog yus yog ib tug neeg uas twb tsis muaj koob nto npe li, leej twg thiaj yuav los saib yus na, los yog tias twb tsis muaj idea li, tsis muaj kev xav dab tsi hais tias xyov yuav ua li cas thiaj ua tau video. Yeej yooj yim yom, yog koj muaj lub smartphone los yog tias koj muaj lub xov tooj zoo ib yam li no xwb na, ces koj ua tau txhua txhua yam lawm. Ok, nyob tua yaj yom. Qhov no yog kuv channel na, xyov nej puas pom tseeb los saib seb focus puas tau. Ok, saib zog focus puas laib ne. Tsis paub tias xyov nws yuav tau tsis tau lawm. Nej puas pom qhov ntawm no? Tus leej ntawm no na yom. Cia kuv mam nyeem xwb los tau. Nws yog 8552 leeg na yom uas tab tom tiv tam kuv, ok. No nws yog kuv channel, ok. Yog nej mus saib, kom nej saib mam yooj yooj yim xwb mas, yog tias nej toob kas npam xav pom kuv los yog tias khoob ham kuv li clip video no xav, ces yuav khoob ham tau qhov twg no xav yom. Nej sau lub npe yooj yim tias mus ua si PS no xwb los laib na yom, ok, yooj yooj yim ntawd ces nej yuav pom na hais tias ok, kuv clip video. Thiab tseem kuv tsis yog ib tug neeg npam yuav tib neeg na yuav paub paub kuv los yog tias tsis muaj tib neeg paub kuv li os, tiam sis mas yog vim li cas hnub no na kuv ua twb muaj cov neeg tiv tam kuv na, yog 8552 leeg lawm thiab os. Tiam sis nej mus saib tij laug Kaus Loos Xooj ib yam nkaus yom, tij laug Kaus Loos nws yog ib tug neeg nrov heev na, nws yog das las, leej twg leej twg los yeej paub no Yus Lias thiab tij laug Kaus Loos yom, ces nej mus saib tam sim no nkawd li clip na nws yog li pab mas 13, 14 phav tiv tam nws na yom, leej uas tiv tam nws. Tiam sis mas koj tsum xav na, kuv yog ib tug neeg tham ma das, ua clip tham ma das tej ntawd na, tiam sis kuj muaj neeg tiv tam kuv thiab, kuv kuj muaj 8552 leej uas tiv tam kuv lawm thiab. Xav tias lus tau tsis ntau npaum cas na, qhov no tsis yog tias kuv yuav muab kuv xom thiaj tij laug Kaus Loos, tiam sis mas qhov ntawm no na kuv mais khuam hais tias cov neeg tham ma das zoo yam peb no los yeej ua tau, ua yeej muaj neeg saib yam nkaus li thiab. Qhov es xav tias yus twb tsis yog neeg nrov, yog yus ua mus xyov puas muaj leej twg saib yus. Qhov ntawm no nws yog kham kev tua xwb. Yog tias hnub no koj xav tau nyiaj npam, lawv hu tias tau nyiaj npam a ta nu mas no xav ces koj yuav tsum tau ham los tso koj cov video hauv YouTube, ok. Mas koj thiaj yuav tau nyiaj a ta nu mas ntawm qhov ntawd. Txawm yuav pes hais tias tam sim no hais yooj yim lawm na, kuv tsis tau muaj lais daib ntau hais npam tseeb tseeb li, kuv mam li show pes clip nab no nej saib na. Ib hnub no kuv txawm yuav ham tau li npam 2 dollar 3 dollar li ntawd xwb na, tiam sis koj yuav tsum xav os, 2 dollar 3 dollar na, xws mus tias ib hnub 2 dollar na, 10 hnub 20 dollar puas yog? Pes 20 hnub ces 40 dollar, ces 30 hnub 60 dollar. Yog tias koj nyob xav xawm na, koj yog ib tug neeg uas ua hauj lwm na, ib hlis no koj pab mas li ntawm 1 lab 2 ham 1 lab 5 na, tiam sis mas koj muaj 60 dollar pes 5 xees los npuaj na, ok, koj xav cas koj twb muaj li ntawm, koj twb tau nyiaj li ntawm 2 lab na. Tsis zoo siab los npam, nav txaj hais tias yus khawm npam tso tham ma das xwb na, tso tom Facebook rau tib neeg saib, tiam sis mas yus phiaj khej pauv coj los tso tom YouTube es yus mam share tom YouTube mus rau xwb na, es ua rau YouTube them nyiaj rau yus na. Kuv xav tias txawm tsis muaj leej twg xav los kuv yog tus xav na yom, rau qhov tias nws tau nyiaj dua a ta nu mas tsis hais koj qhov clip ntawd na, koj yuav tso npam ib ob peb plaub tsib rau xya yim xyoo cuaj kaum xyoo no los kav liam, tam daim tseem muaj tib neeg click mus saib koj no, koj clip video uas koj tso rau YouTube ces YouTube phob them nyiaj rau koj. Qhov no mas kuv yuav los hais npam ntiav ntiav rau peb nkag siab npam yooj yim xwb na. Tiam sis qhov tseeb tiag nws haj tseem muaj npam tob tshaj qhov no na yom, tiam sis mas lub sij hawm nws kuj ntev tau dhau lawm thiab na, ces thov cov li no xam lab clip no yom. Yog tias nej leej twg na npam muaj lus nug dab tsi xav nug los yog tias xav no sab laj txog kev yuav ua YouTube tej ntawd yuav ua channel li cas no ces ok, nej tuaj yeem subscribe kuv xoj hauv no los yog kuv tiv tam kuv thiab tsis tag ntawd los comment hauv qab no yom, kuv mam teb rau nej txhua leej txhua tus. Ok, bye.